मायाखौ kaisa boso falmangkha hingke duita baji tongkha जों belai harmani ma hayंलाय tonglaikha lenglaijak yang bondo bo lengjak duita pairi diabani ni kaisa jono thainai hingke tapano phallai maya kota tapano phalmaya khe sengtei bisi tonglia tei adha ghonta rok tongmai naigena phalmaya hingke जों nogo thanglaisinai haipano osani sal baida saimalia sini customer ta phano mani jangai bathai ya sajak ta yo ta muya ba kombla hello dara hi dara hambai jotano no video live nai tongmani bage abo fungas drop khoi thangmani lama moi phal tong matia moi da moi tong mo thang sini tinio samotai ni sal kabangma sang tong thoklayo rang puisa gonang rok salayo nanglayo beralayo tong thoklayo osani haipono tabuk phono sini bororok osahan pono tong thogui mari sommaya nogo mairom koroi masaya manangya abo haike sangmai khetong rok phaloi tabuk phono ma tonglai jabo abono sangtini oro bahai kesi borok abo haijora rok mai khetong phaloi ma tong abono sang experience khlainani bagai phailaijak phaibo tei sini muya komo tha tab phono phalai video nai tongma lai hambai Pohor Debbarma ani blogs love from Doptoli belai ke hambai video nai tongma bagai live ma thakjak ting ei thango sini net oro network maya hingke naine norok bo belai ke srai rok ngiyana kok rok bo kaham ke thangyana muya sanani musung khanglai priya debol muya to belai na kothok bije jomatia maisa kha mai boro sanai oro sesang phalai tongko hongke ba any blogs darang nini belai no big fan tani oro nini number tongo please tang bai kisa malai di do dara please ani para hangkai doptoli ama miango khaimali kaisa ani musa otor payal jomatia love from Oipur Serigati belai ke hambai payal koyano asa haksal ni nai tongmani bagai sang hangkai tabuk waya sota yang khwai osang muya phalai tonglai jo nini number gade ani number singo saka 8787 826388 nai ani calling number plus abo ani whatsapp number norok aro ano whatsapp te phono contact khlaiman hingke gari to thango phayo kebo bathak nai koroi sini muya no
fan masik nai kering tongkha hingke bongni borok ta asak muya saya hingke sini borok ke to sanai hepono dibo jora ba tei si puja ni jora hingke ba abo khayeng tongkha phalma yang tongkha ta Debbarma borosa seng lama o muya phalai tongo Nisit Debbarma asanalo belai hambai Nisit Debbarma Pohor Debbarma hai dada hai belai hambai video nai tongmani bagai dara kaisa tongkha sal belai ang tongkha hingke tau phano sang phal emi Debbarma net slow ni yang dara oro net dara ni samang belai nai thokte kaham Indian Army belai hambai support khaimani bagai Rani Debbarma dara sini do nang khai borok na belai hambai abi tongo norok support khai tongo norok no aboni bodla mungsari maya bukhane ba norok no hambai semi rima no norok video nai support khai tongmani bagai net slote se khanali adara number ulo ani description doko number rejak tango dara gara phano collect laina de dara ang bisrang gonjoni siamo bo jaga mo hingkai khwai road khwai town thangmani lama Bormura hatai ta sini Bormura hatai Priya Debbarma tlang khamo belai hambai Priya koyano naimari production dara angle tabuk selai bo phayo omo bo jaga kisa sagra de omo hingkai khwai lama hejamara to khwai sini Bormura hatai pai drop tola ota Jusna Debbarma ta mukhe tongsa dara nini para boro dasakha naidis muya se phalai tongjao mairok masa jaya kho ta mai to sangsaya kho je phongo samani ngai ang tongo bondo bobatam jengwana sintang tongkha mo palme ngai rok na lai hambai light na moro network ka hamke maya I love you dara Pohor Debbarma love you to manai asak satong mani bai mihir dol ba angke jompu jola ni bai jompu jola ninge nai tong mani bagai hambai dara Pohor Debbarma belai hambai yang hongke main road hingke jaga to belai nai thok omo hongke sini dogan ni ko tini ni bagai bondo asukjak yang hongke lama Susil Debbarma dara boro nangang khwai lama wa muya phalai tongo hejamara to khwai lama wa any blocks dara ni nole comment reply ria ri tong ble ni block khai khana kaisa kusu koro hai pono kok kore liton Tiprasa hello sar sarigam belai hambai Bijoy Jomatia dara angkilao phaijak dara nangkilao phaijak da ni angkilao phaijak kabangma bar no thangka angkilao dara nono bo hambai ni se Debbarma belai hambai khayo nono belai hamjak bang emi Debbarma belai hambai ko ya belai hambai sengno hamjagai sobai tongmani bagai te support khlai tongmani bagai gana gini dogan rok kri de dara tiffin rok phono dogan rok singge sang tui sini nanglai kha tui pai to jak tongo samongle tini kri sini kaisa phono ya khoda dara emne mo pasakha mo thasa no paija kho susa tai paija gya kho dara do kisa last number sadi last ninga double 8826388
Ani description dago berjak tongo borok aro kale khainani. Sini Rotonpur hinggai tobo bai jago Rotonpur. Dara angbo khwai. Ena se ha. Sabang. Ramchandra Ghat belai ke hambai. Sanan bo help khaidi ani channel no belai hambai do. Nge sang belai bokhat thailaijak. Phalma yang tongkha sang ma kotolai sanaya bo haiga sang jasli maganang nge sang kotolai nyai te srapsa tongai sang kotol thanai aroni. Gita Debbarma dara nang boro tabok ang khwai thangmani lama sini bormura hai tolawata. Any blogs dara please nang bai malai na mosungo please dara ang ni belai big fan belai ke hambai kuya any blogs malai nai jora ka hamman khai to bai na belai ke hambai video na mani bagai dara nang tamni bagai asat Tiprasa rong ni bagai kosto khai ma khainai sang Tiprasa ni bagai khayakai sabni bagai khainai ba aba haike sang kaisa te kaisa support khlai ke sini dofano kanai ta abona ang simi khaima baing ya phaji sang palkai khlai na nangota joto no aba haike sang kathawi thansa ka samung khlai mangkai sini dofano jogo kanai sabole kanai ba aboni bagai Tiprasa sang jak layakai bahai kanai ba abono ta main kok dara tamani muya ang phai tongo nang bai malainya Bishal Debbarma Bristi Tiprasa good job belai hambai Bishal Debbarma phai tong phang bai malainya bagai borojani ba nang Bishal nang bojagani phai tong seng kotol na nai tong kha any blogs right dara Bishal Debbarma nang boroni phai kisa comment khlaite sa sadi ngai sengna singnani belai haksal ngai ba sengna singmangla Nagotlangai basaino roisidi Piria Debbarma Nagotlang ya sang phalno klangnai ya khaba bunyam bagai klangnai ko live nai belai hambai Social Debbarma Jompoi jola haike please sang bai malai di sini mihir belai hambai malai nai jora ka hamangkai nang haike meng borok ni bukha ka ham ke te sale Tiprasa rok ka hamang bai kham belai hambai ongnai abano sang tai toklai tango kaisa te kaisa na hamjak lainani aba haike no sang video rok bo telecast khlai tango nok bai thon te seba thon te kharak slai bai thon na dara nini parani mung sadi please ani hingke sidai yang bolkatar site nini bondo no bo belai ke hambai bondo no hambai ro ni belai hambai bondo hamjak mongrikha Hitis Debbarma ani ro kisa net chuluni bagai nogya comment dok jorao dara nang sabrum sak bareo phaika hangle ang bai kisa malai nai sun rider pro Pohor Debbarma dara nini muyani dam busuk muyani dam 1 kg 50 taka se muya khokjagya dam kom khanyo tabuk to muya khokjak hingga 100 rok phalo haipano sanga saknaya tabuk se phayo live dara pro gaming belake hambai Bristi Tiprasa muyale fresh sangkha watai de phai watai to phaya ko phai to tein kha thasingo haipano phaya phara phaino saimia watai phaike dara kaham tongnable kaham no da pohon ni bagai ang belai dukhanango tama hanmale ang le nang hai borok no subama ni bagai tau belai ka hambai me aphano kabang ma soba mong tongo seng morogani no support khayo abo bo kaisa soba mong
Debara simisba mangabo simia norok klai tongo abo site be kotor belai hambai Bijoy Jomatia. I will support you all the way. Thank you belai ke hambai Muya phalmang khada poko Tiprasa muya phalmaya kho Hoidara manik puro phaidi belai ke phaiga de please naina mo songkha nini bondo bo markhe support khayo no angle non 100 ke support khayo hambai MN official belai hambai Norok wan sokma belai kaham da pohor bai da pohor ni bondo belai ke hambai PN Debbarma sengno support khlaimani bagai sadon jomatia nini bondo nibo belai ke bokha kaham nini haino bini bokhabo norok no mutai tebo mariri tong thon labi odada sadon jomatia ani bondo no bo appreciation khlaimani bagai belai ke hamjak mongreikha bondo bo dolai phai tong dara bahai ke mela nai sinai Asia gaming Tapi rok thagi nai de hai pano kaisa ko kasa nai na rok ko samutai rok nai back side rok speed kai ta sala de nai tong thok de hai pano limit tong de ke hor rok asakta ong khode nai jorani bisingo nogo habbai jadita sini sekla rok abono koi nai rok no ko samutai hai pano asak over limit ta tong thok dita abono koi nai rok no nge senga ba hai ke joto tong thok la